sejak dulu kala tetap di puja-puja bangsa. Di setengah tiang dari kemerdekaan, karya Arego S. Ilalang. Dikuai dibesarkan bunda. Ranting-ranting kering terpekur di sisi luar lapangan bola yang berganti fungsi untuk upacara bendera. Ia memandang bintang merah putih yang mengangkasa, mencoba mengeja makna-maknanya. Hari ini sudah bulan tahun Indonesia merdeka dan carut marutnya. Apakah merdeka berarti terluka? Puja-puja bangsa Indonesia. Apakah merahmu itu tetap semangatmu? Kalau merahmu suka main tinju dan suka berdarah-darah, mengasah pedang dan parang, berkaca pinggang menantang perang. Indonesia, apakah putihmu itu tetap tulus? Kalau pemimpin suka menipu dan berlatih senyum di kaca-kaca etalasemu. Ranting-ranting itu iba melihat makna bendera yang berkibar hilang bersama tuntasnya pidato inspektur upacara di bawah terik matahari yang mendua. Ranting-ranting kering tak bisa keluarkan air mata di detik-detik kemerdekaannya. Puja-puja bangsa. Karena dan berjuta-juta mata petani kencangkan tali celana kolarnya yang terus melarat. Ranting-ranting kering di pinggir-pinggir jalan diikat tali bendera kecil-kecil mengotori kesat mata yang lelah mencicir. Ranting-ranting pohon kering daunnya meranggas, nasibnya terhempas di warna bendera yang mengelupas. Tetap di puja-puja bangsa. Di sana